Tere hommikust ja tere tulemast andmekaitse määruse praktilise rakendamise seminarile. Ja mina olen Toomas Matus ja räägin natukene siis sellest, mis asi see neljatäheline sõnaühend GDPR on, milleks me peame 25. mail 2018 valmis olema ja kuidas siis, millised võiksid olla tehnilised lahendused, et kõige sellega, mida uus andmekaitse määrus nõuab, kursis olla. Et mulle tuli info, et osad inimesed ei näe praegu veel seda sisu, et ma natukene veel ootan korraks, vaatan, kas et minu andmetel vähemalt mulle näitab, et kõik peaksid nägema. Aga lähme edasi, et kui kellegi tundub, et ta ei näe, siis andke sealt küsimust alt teada, seal on eraldi küsimuste osa ja kui keegi tehniliste raskuste tõttu hetkel ei saa seda seminari korralikult näha, siis me lindistame selle seminari ja teeme selle hiljem järel vaadatavaks. Aga millest me siis täna räägime? Kõigepealt räägime sellest, kuidas isiku on meid leida, siis vaatame, kuidas isikuandmete kustutamine võiks infosüsteemis välja näha või siis mingite säilituspoliitikate rakendamine, kuidas me ülekantavuse nõuet võiksime täita ja vaatame, kuidas siis andmelekkeid ja vältida ja ka andmekaitseinspektsiooni ja andmesubjekti ennast teavitada juhul, kui nende andmetega, andmesubjekti andmetega on toimunud mingisugune probleem. Seminari see esitus on tegelikult ka handoutside all olemas, et kui te tahate seda endal alla tõmmata, siis hetkel ta on PDF-kujusel olemas, et kui te tahate nagu lehitseda seda nii-öelda out of band, et mitte siis selles järjekorras, mida ma teile räägin. Nii, aga mina olen Toomas Mõttus, nagu ma ütlesin, olen erinevate tehniliste lahendustega aastaid tegelenud IT-protsesside juhtimisega, hetkel tegelen ühe IT-ettevõtte juhtimisega nimega Primend ja valmistume kõvasti GDPR-i tulekuks siin, et GDPR esitab uusi nõudeid andmekaitsele. Ja vaatame siis, mis need, nagu need nõuded on. Et üks põhinõue on siis see, et me andmesubjektile peab olema õigus andmeid kustutada, muuta, ülekanda. Tal on õigus andmetega tutvuda. Ettevõte, kes andmeid töötleb, organisatsioon peab töötlustoiminguid registreerima. Ja juhul kui toimub mingisugune intsident nende andmetega, siis on ta kohustatud teavitama sellest intsidentist nii andmekaitseinspektsiooni, kui andmesubjekti ennast. Ja andmesubjekti all me mõistame siis füüsilist isikust, et see ei puuduta juriidilisi isikuid. Et kui juriidilistes isikutes on inimesed tööl siis ja me kukume nende kohta andmeid, siis loomulikult puudutab see neid ka, kuid see GDPR-i raamistik on mõeldud ikkagi füüsiliste isikute õiguste kaitseks. Mis siis nagu see teine nagu oluline põhimõte on oht, riskipõhine hindamine, ehk siis milline on see oht andmesubjektile, et siia nii ettevõtte infoturbe ja andmekaitse hindamisel on pigem lähtutud sellest, et milline on võimalik kahju ettevõttele endale, siis GDPR lisab uue mõõtme, ehk see on siis kahju või oht andmesubjektile ehk füüsilise isikule. Peame hindama, kui tõenäoline see kahju on, kui suur see kahju ulatuseks olla ja seda hindamist ja peab regulaarselt läbi viima ja GDPR sisaldab ka soovitust auditeerimiseks ning näeb ette ka siis selliste sertifitseerimise organite loomist, kes siis hakkavad ettevõtete organisatsioonide andmekaitse määrusele vastavust auditeerima. Ja kolmas oluline punkt, mis siis nagu võrreldes varasemaga on see, et
on tekib vastutava töötleja, volitatud töötleja solidaarne vastutus, et enne oli, kui ettevõtte kogus oma klientide kohta andmeid, siis vastutas see ettevõtte ja tema allhankijad selle eest ei vastutanud, mis andmekahju eest või vastutas ainult oma lepingu ulatuses, siis nüüd on see, et kui volitatud töötleja põhjustab suurt ohtu siis andmesubjektile või andmekao või privaatsuse rikke, siis sellisel juhul võib füüsiline isik kahju nõuda ka siis volitatud töötlejalt, mitte ainult vastutavalt töötlejalt. Ja need nõuded on terve rida siin, enamik neid nõudeid ei puuduta tehnilist poolt, on puhtalt protseduurilised nõuded, kuid paljude protseduuriliste nõuete täitmiseks on siiski hea omada IT-lahendust, et kuna andmeid tänapäeval töötatakse digitaalselt ja need andmed vaja avastada, kaitsta digitaalselt, siis on mõistlik omada digitaalset lahendust andmete töötlemiseks. Ning oluline punkt, mis on siis uues määruses, on teavituskohustuseks ole, see laieneb kõikidele andmete töötlejatele, et 72 tunni jooksul peab andmekaitse inspektsiooni ja kui see põhjendatud on ka siis andmesubjekti teavitama tema andmete käitamisega seotud probleemidest, siis see 78 tundi on päris lühike aeg ja selleks, et seda ajanõuet täita, on mõistlik omada digitaalset või siis nähelda infosüsteemis realiseeritud lahendust. Küsiks siin kohal teie käest, et kui kaugel teie kuulajad olete andmekaitse määruse juurutamise juure protsessis, et meil on siin kolm küsimust, et kas te tegelete sellega aktiivselt, olete infokogumise vaasis või ei ole veel alustanud. Et kuna 25. mai ei ole enam väga kaugel, siis usun, et väga paljud on juba vähemalt infokogumise faasis ja tublimad ja võib-olla rohkem siis andmetega tegelevad organisatsioonid on siis tänaseks ka siis konkreetsete tehniliste lahenduste juurutamise faasis. No nii, vaatame siis, mis meil see tulemus siin on, et paistab, et 15% tegeleb juba väga aktiivselt, enamik on infokogumise faasis ja 20% ei ole veel teemaga alustanud. Et see 20% organisatsioone või inimesi, kes siin on, et soovitan asjaga tõsiselt tegeleda, et andmekaitse määrus jõustub sõltumata sellest, kas meie selleks valmis oleme, nii et igaks juhuks tasub ikka nagu asjaga tegelema hakata ja vähemalt hinnata, millises ulatuses ja kui tõsiselt organisatsioon peab andmekaitse määruse juurutamisega tegelema. Nii, aga lähme siis edasi ja alati kui tehnilistest lahendustest räägitakse, siis küsitakse, et kas meie organisatsioon on täna valmis ja kui palju me peame pingutama selleks, et me oleksime siis andmekaitse määruse tulemiseks valmis. Ja andmekaitse määruses on, nagu ma siin esimestel slaididel näitasin, on selline nagu riskihindamise põhimõte, mis tähendab seda, et peab hindama, kui suurt ohtu ettevõtte on selline füüsilist isikute andmete käitlemine võib füüsilist isikute põhjustada ning sellest lähtuvalt tuleb siis valida meetmed. Mis tähendab seda, et see meetmete osa on nagu suhteline ja tegelikult nii-öelda adekvaatsete meetmete kogus võib ajas muutuda, et näiteks, et kui praegusel hetkel näiteks ei ole tehisintellekti tehnoloogiaga andmete kaitsmine standard, siis seda hetkel ei nõuta,
aga 5 aasta pärast võib-olla see on täiesti standard lahendus ja kõik ütlevad, et selleks, et te andmekaitsemäärus on ära täidaksite selle ohu taseme juures, siis kõigil peaks see tehisintellekti tase või selline nagu see süsteem olema juurutatud. Aga milline, kuidas siis tänast valmisolekut hinnata? Et esiteks tasuks minna nagu vaatama AKI lehele, et AKI on teinud päris korraliku, ehk siis andmekaitseinspektsioon on teinud päris korraliku kokkuvõtte andmekaitsemääruse nõuetest. Seal on ka nõuded andmekaitsespetsialistile, mida see andmekaitsespetsialist võiks osata või see osakond või väline partner siis võiks osata. Ja lisaks on siis toodud ära loetelu nendest toimingutest, mis andmekaitseinspektsiooni hinnangul põhjustavad suurt ohtu füüsilistele isikutele. Ja lisaks siis on meil Eestis selline lahe infoturbe standard nagu ISKE, infosüsteemide 3-astmeline etalon turve. Ja mis siin ISKE hea omadus on see, et ISKE on päris pikk etalon turbe kataloog, kus on ära toodud siis sellised meetmed, konkreetselt ära keeldud, mida siis erinevates infosüsteemides peaks tegema vastavalt nende parameetritele selleks, et oleksid siis need konfidentsiaalsuse, käideldavuse ja muud turvalisuse nõuded täidetud. Ja paljudes riigasutustes täna on ISKE juurutatud, tegelikult on see isegi nagu valitsuse määrusega nõutud, et ISKE oleks riigiasutustes juurutatud ja seetõttu ütleme, selline baastase on väga paljudes organisatsioonides tänaseks täidetud. Et nüüd, mis siis nagu see uus andmekaitse määrus toob sellesse ISKE mõõtmesse ka, on siis oht andmesubjektile, ehk siis, et milline on siis nagu sellise infosüsteemi turvarikke oht sellele inimesele endale, et selles seisukohast võibolla peaks siis nagu erinevatele infosüsteemidele määratud turvaklassid üle vaatama ja siis sellest lähtuvad siis muutma meetmeid. Ja see on siis nüüd selline nagu standard osa ja tihti peale võib öelda, et jah, me oleme nüüd selle standard ära tõitnud ja sellega on nagu korras, aga me tuleme jälle sellele riskihindamise juurde, et vahel võib lihtsalt juhtuda seda, et näiteks kui te näete mingi riskihindamise põhjusel, et riskihindamise tulemusena, et mingi turvameede võiks olla veel juures, siis kui te seda otsustate mitte rakendada, siis võiks selle kohta siis nagu selgitus vähemalt olla, et näiteks, et ma ei tea, see ei paranda oluliselt seda turvataset, et selline ei jõud sinna juurde, et kui siiani on see ISKE olnud hästi selge piiriline riigasutuste jaoks, et on infosüsteem, ütled, et meil on andmete konfidentsiaalsus on näiteks tasemel 3, et siis on loetelu asjadest, mis peab tegema, siis nüüd GDPR-i raames läheb see nõksa keerulisemaks, et ikkagi peab hindama lisaks sellele loetelule peab ka hindama riski, mida siis andmesubjektile see rikke võib tähendada ja selles mõttes me jääme siis sarnasust ISO 27 000 nõuetega, et organisatsioonid, kellele on siis infoturbe standard ISO 27 000 seeriast, siis näiteks 27 000 üks juurutatud, siis põhimõtteliselt võib öelda, et vajalikud protsessid on juurutatud. Nüüd küsimus on selles, et kas on hinnatud siis selle nagu konfidentsiaalsuse hindamise juures ka siis ohtu andmesubjektile. Nii, aga mis siis on nagu sellised tehnilised osad, et hästi palju on juriidilist poolt, mis puudutab lepinguid näiteks, et ma täna need lepingutest ei räägi, et kuna siin andme kaitsemäärus toob selle volitatud töötleja ja vastutava töötleja solidaarse vastutuse, siis tegelikult ka lepingud oma koostööpartneritega peaks sellest lähtuvalt üle vaatama, aga see ei ole see teema, millesse ma täna tahaks nagu keskenduda, et pigem räägiks siis tehnilistest lahendustest, mis täna turul saada on ja räägiks siis sellisest 4 etapist. Esimene etapp on siis see, et avastamise etapp, ehk kuidas me üldse näeme, kus kohas meil isikuandmed on, millised isikuandmed meil on ja seejärel siis kuidas määrata nendele isikuandmete haldamisele protseduurid, kuidas neid isikuandmeid kaitsta ning
neljas etapp siis on see , et kuidas me korraldame oma organisatsioonis teavitamise , et juhul , kui mingisugune intsident isikuandmetega juhtunud on , kuidas me saame sellest ise võimalikult ruttu teada , veel parem , kuidas me saaksime ennetada seda intsidenti ning ja ka siis aegsasti siis Andmekaitse Inspektsiooni teavitada , kui on isikuandmetega mingi intsident juhtunud . nüüd vaataks siis kõigepealt avastamise poolt , et kus meil need isikuandmed tavaliselt on , on tegelikult päris paljudes kohtades . et kui me vaatame standardset organisatsiooni , siis meil on näiteks personaliarvestuse tarkvaras , on juriidiliste vaidluste puhul me kasutame isikuandmeid hästi palju ja back-up'id on täitsa eraldi teema isikuandmete käsitlemisel , kuid üha rohkem tuleb juurde pilveinfosüsteeme ja ka neist on vaja isikuandmeid avastada ja siis räägingi nendest meetoditest ka natukene , et kuidas siis pilveinfosüsteemidest isikuandmeid avastada . nüüd eraldi teema täiesti , mille kohta on ka päris pikk juhis kirjutatud isikuandmete kaitse määruse juurde , on isikuandmete kasutamine turunduses ja profiilianalüüsis , et tehisintellekti võimekused arenevad väga kiiresti ja see on nüüd valdkond siis , mida on tahetud täiesti eraldi reguleerida , sest selle profiilianalüüsi ja soovitusmootori lahendusi kasutatakse üha rohkem , et kuidas vältida inimeste diskrimineerimist nendes veebipoodides ja profiilianalüüsis . ja noh , kõige lihtsam lahendus on siiski see , et kasutada anonümiseeritud andmeid nii profiilianalüüsis kui ka siis veebipoe soovitusmootorites ja inimesed kokku viia siis oma nende konkreetsete isikuandmetega ainult arveldusprotsessis , et ülejäänud turundusprotsessis igal pool oleks kasutuses ainult anonümiseeritud profiilid , et kuidas seda saavutada , eks seal peab siis oma andmebaasi ja veebipoe partneritega rääkima ja vaatame üle , et need oleks võimalik ära eraldada siis selles protsessis . ja milles siis tihtipeale küsitakse mult ka siis , et millest see nagu oht siis seisneb selles profiilianalüüsis ja kuidas see siis nagu diskrimineeritakse , kui inimesed ometigi tahavad , et neile tehtaks mõistlikke pakkumisi , siis mida Euroopa Liidu tasemel kardetakse hästi palju , on see , et inimesed , kui nad on seal mingisuguses näiteks sissetulekugrupis , siis neil on sealt raske välja saada , sest inimesed nagu kujundatakse eelarvamust ja need eelarvamused võimenduvad erinevates profiilianalüüsides . aga kui me räägime üksikisiku tasemelt ja hästi lihtsalt , siis no näiteks kui inimene on olnud eluaeg suitsetaja , ja saab ka siis vastavalt erinevate tubakatoodete reklaami oma veebipoolt , mille klient on , ja otsustab üks hetk maha jätta suitsetamise , siis selles profiilis on ta siiski kirjas suitsetajana , ta saab edasi seda suitsureklaami ja tal on raske seda nii-öelda omale tervisele kasulikku otsust teha , sest ta on kogu aeg selles kiusatuse infoväljas , et hakka uuesti suitsetama . No Eestis muidugi see tubakareklaamiga on nii nagu on , on ju , aga ja see on, peaks vist olema keelatud küll , aga noh , nagu näitena et lihtsalt , et piltlikustada seda probleemi , on minu arvates see päris hea näide . nüüd lisaks sellistele standardsetele asukohtadele , mis on nagu selgelt määratletavad , on meil hästi palju ebastandardseid asukohti . Need on siis näiteks pilveteenused , erinevatesse pilveteenustesse on võimalik isikuandmeid salvestada , isikuandmeid edastatakse sageli emailiga , mis on põhimõtteliselt on struktureerimata kujul , aga tänapäeva tehniliste võimekustega on võimalik suhteliselt lihtsalt ikkagi neid isikuandmeid sealt üles leida . ja kolmas , kuhu tihti isikuandmed jäävad , on siis erinevad kodukataloogid inimestele , et kuhu siis mingisuguse protsessi käigus on isikuandmeid töödeldud , on salvestatud dokumendid ja siis unustatakse need dokumendid sealt kustutada .
ja niimoodi need isikuandmed võivad sattuda kolmandate osapoolte kätte mõne ründe, ma ei tea, kas siis on see krüptoviiruse ründe käigus või siis näiteks mälupulgal, et kuidas siis seda nagu kõike vältida, sellest räägime ka. Nii, aga mis need isikuandmed on? Noh, kõige tavalisemad isikuandmed on siis nimi, isikukood, aadress, e-mail ja noh, siis on veel erinevad tundlikud isikuandmed. Ja kui me teame inimese nime, siis keegi teeb meile päringu, et kui nad ütled, et millised nagu need meie nüüd isikuandmed on, siis minu, millised isikuandmed te olete minuga seoses kogunud, siis on võimalik neid isikuandmeid ilusti infosüsteemidest üles leida. Ja kuidas siis isikuandmete leidmine võiks välja näha, on selliselt, et avan kohe siit keskkonna. Microsoft on oma süsteemide jaoks teinud päris hea keskkonna, kus saab isikuotsinguid teostada nii kodukataloogides, kui need on ilusti OneDrive'iga süngitud SharePointi dokumenti halduse kataloogidest, kui ka siis postkastidest. Ja selle jaoks on siis eraldi keskkond, kus on siis turvalisus ja nõuete haldus. Ja kui nüüd avan selle osa, siis on eraldi etsa otsingu osa, võtan selle sisu otsingu valdkonna ja nii, praegu ei tulnud pilti, vaatame korraks uuesti, aha, nüüd laadis ilusti ära, et ma olen tähele pannud, et kui tükka aega ei kasuta seda keskkonda, siis ta nagu vajab sellist soojenemise aega, aga meil on tehtud siis paar otsingut, on tehtud üks seminari jaoks demo otsing, kus me otsisime sõna Swissotel, me korraldame Swissotelis kevadel ühte konverentsi ja siis on meil sagedane päris paljudes organisatsioonides töötav inimene, kelle nimi on Ester Tester. Proua Ester on meil väga paljudes asukohtades olemas. Ja mis ma siis tegin, on see, et selleks, et näha, kus kohas siis meil Ester Tester esindatud on, siis võtsin uue otsingu, ütlen, et ma otsin nii postkastidest, ehk see on siis Exchange'i osa, eks ole. Ma otsin dokumentikataloogidest ja mida ma siis otsin? Otsin nime Ester Tester. Ma praegu, kui ma siia otsinud vajutan, siis ta teeb sellise otsingu, uuendab seda otsingu tulemust. Mõni hetk läheb aega, kui otsing ära teostab, et see võtab natuke aega, aga kui me vaatame siin teist otsingut siin Swissotelli, siis näiteks siin on juba otsing ära tehtud ja peaks siin näitama kohe ühte nimekirja erinevatest allikatest, kus siis on Swissotel ära mainitud. Näete, siin selgub, et meil on Annika OneNote'is on Swissotel ära mainitud, siis meil on erinevates kalendrikirjates, töötajatel on juba laiali saadatud teavitus, et meil toimub konverents seal, seal me leidsime Swissotelli ja leidsime siis ka Swissotelli kirjavahetuse, kus siis Annika on neil öelnud, et hetkel sorry, et ma ei saa teie üritusele tulla, et tegelikult selline, kogu selline ülevaade on kohe siit võimalik saada. Ja samamoodi siis on võimalik ka need andmed alla laadida, näiteks fikseerida tänane seis, et siis see laetakse andmed alla ja saab need siis audiitor näiteks mingis konkreetses kohas salvestada. Salvestatakse PST vormingus, mis on siis Outlooki vorming, et Outlook oskab selle PST faili alla tõmmata, avada ja siis saab sealt läbi sorteerida, vabandust, et kus kohas see märksõnaga sisu oli. Ja kui me nüüd vaatame seda Ester Testerit, siis Ester Testeris tehti ka, otsing ära, leiti 819 üksust,
ehk siis kas kirja või mingit muud asja, kus Ester Tester mainitud on. Ja 95. postkastis oli Ester Tester mainitud. Ja võtame siit samuti otsingu tulemust eelvaate, et ma just lasin selle käima, et loodetavasti on see eelvaade juba genereeritud. See võib siin mõne hetke aega võtta. Nii. Tundub, et see protsess vist veel taustal käib, et ei ole veel päris lõpuni ära käinud. Et ma panen selle veel hetkel kinni, et lisaks on võimalik otsida auditi logist, et näiteks ma saan siin ise vaadata tegevusi, mida Toomas Mõttus on tegelikult teinud. Et kui ma siia kirjutan Toomas Mõttus, pakub täitsa välja mulle primend.com ja otsi ja ma näen siit kohe, milliseid tegevusi Toomas on teinud. Saab ka teha sisuotsingut, eks ole, ja aga lihtsalt, et näidata teile seda, kuidas siis nagu kõik toimingud tegelikult on võimalik süsteemis registreerida, et näete, ma siin olen erinevaid faile avanud, teinud Tõnis Tikerpäega mingit kirjavahetust pidanud ja muutnud oma märkmeid, et kõik see tegevus on tegelikult süsteemis kirjas ja on võimalik pärast siis nagu vaadata, mida inimene tegi teha sellist nagu digitaalset juurdlust. Nii, lähme vaatame korraks sisu otsingu juurde, vaatame, kas Ester Testri kohta see sisu otsingu tulemuste eelvaade on siis nagu ikkagi tekkinud. Aha, et kuna ma vain just otsingut tegema, siis võttis natukene aega, et nüüd on see ära genereeritud see vaade. Näete siin, tundub, et me oleme tänas seminari ette valmistades, kuna ma seda Ester Testri näidetele tõin, et siis me oleme Ester Testrit ühes kirjavahetuses kasutanud, siin toob ilusti välja, selle Ester Tester on kollaseks, kus kohas see on. Ja tundub, et Testril on ka oma postkast, sest tal on siin ka palju kalendrikirjeid erinevad, et ta siin peab isade päeva ja emade päeva ja muid huvitavaid asju. Ja kokku siis on Ester Tester kirjeid meil siin väidetavasti 819 tükki ja need saab siis samamoodi ilusti Outlooki formaadis eksportida. PST formaat on see, mida oskab Outlook lahti teha pärast hiljem. Nii. Lähme edasi. Ja tihti peale nüüd küsitakse seestesse ka, et okei, et siit Outlookist ja OneDriveist ja SharePointist me leiame need andmed kõik ilusti üles, aga meil on ju kasutuses veel näiteks müügi tarkvara Pipedrive ja siis on veel mingi tarkvara ja veel kolmas tarkvara, et kuidas me teame, millised isikuandmeid meil nendes kolmadates tarkvarades ka salvestatud on. Siis üks variant on, kõige lihtsam variant on see, et avada kõik need tarkvarad järjest, teha nendes tarkvarades otsing ja saadki teada, millised andmed seal on. Suuremas organisatsioonis, kus on kümneid ja kümneid erinevaid süsteeme kasutuses, ei pruugi see olla nagu kõige mugavam. Siis sellisel juhul on mõistlik kasutada kohta, kuhu andmeid saab siis kokku tuua. Näiteks Microsoft Office'is on selline toode nagu Microsoft Flow ja mis see Flow võimaldab siis teha selliseid töövooge ja need on, see Flow oskab erinevate pilveteenustega, millel on masin töödeldavad liidesed olemas, oskab suhelda ja sealt andmeid alla tõmmata. Antud juhul see näide, mida te siin näete, mul on siin väljad täitmata on punased, et ma seda päris lõpuni ei teinud, et iga kord, kui näiteks MailChimp listi, mis siis on meie kliendi nimekiri, kuhu
kuhu inimesed panevad kirja, et nad tahavad meie käest saada infokirja. Ja jaemüüjatel on selliseid erinevaid nimekirja päris palju. Et iga kord, kui sinna nimekirja tekib uus inimene, kes on oma andmed andnud, siis automaatselt saab panna teha, et genereeritakse SharePointi siis selle kohta dokument. No antud juhul on siis pandud, et tehakse OneDrive'i fail ja lisatakse Excelisse rida, aga lihtsam võib-olla isegi on see, et eraldada üks register SharePointi iga kord, kui lisatakse uus inimene süsteemi, siis tehakse sellesse registrisse uus rida. Ja SharePointi registris on tänase hetke seisuga on küll seal kasutuspiirang, et see registri maht on maksimaalne on 30 miljonit rida. Aga no ma usun, et Eestis organisatsioone, kellel on 30 miljonit klienti, väga palju ei ole, et tõenäoliselt saab sellega hakkama. See 30 miljoni rea probleem ei ole näiteks ei ole Excelis, et sa saad Excelis teha neid ridu juurde, kus sa saad siis hiljem otsida. Ja kui on tõesti väga suured infosüsteemi, no siis tõenäoliselt on mõistlik teha eraldi andmebaasi rakendus, kuhu iga selline tegevus logitakse. Ja mis siis nagu see tulemus on, et kui see andmerida sinna SharePointi teha, siis saab samamoodi võtta see sisuotsing lahti ja kui sa otsid seda inimese nime sealt SharePointist, siis leiab sellest registrist selle inimese nimega järgi ilusti üles tema andmed. Ja lisaks siis sellele on terve hulk erinevaid teenusepakkujaid, kes pakuvad võimalust erinevatest veebiteenustest andmeid regulaarselt kokku korjata. Ja nad salvestavad neid andmeid samamoodi PSD-formaati, nagu ma siin just teile näitasin see sisuotsingus, et kus sa saad alla tõmmata selle PSD-formaati, mis on siis Outlooki loetav formaat. Ja juhul, kui nad annavad teile näiteks sellise logi PSD-formaadis, siis on võimalik see importida Office 365 sisse kui Outlooki arhiiv ja samamoodi siis, kui see on arhiivina sisse importitud, siis pärast seda on võimalik selles arhiivis otsingud teha ja see arhiiv lisatakse selles otsingusse sisse. Nii. Nüüd räägime haldamisest, et mis on siin viimastel aastatel juhtunud on see, et varem oli väga lihtne see andmete haldamise teema, et ettevõttel olid arvutid oma kontorisse sai sisse ainult uksekaardiga või võtmega ja noh, pandi siis mingi hetk pandi arvutitele ilusti ka paroolid peale, et tuvastati ka kasutajad, et igaüks ei saanud arvutisse sisse logida. Ja oligi suhteliselt lihtne see andmete haldamine. Tänaseks me oleme jõudnud seisu, kus igal inimesel on mitu seadet, mõnel on isegi mitu nutitelefoni ja siis on tahvelarvuti ja siis on arvuti töö juures ja siis on Mac kodus ja või arvuti kodus, et neid seadmeid on üha rohkem. Ja kõiki seadmeid ei ole enam võimalik hallata, kuigi siin seadmeid hallatakse ikka edasi, aga mõistlikum on keskenduda siis andmete haldamisele. Ja kuidas siis see andmete haldamine käib, on see, et andmetele lisatakse klassifikaatorid, mõeldakse välja, kas meil on konfidentsiaalsed andmed, on meil isikuandmed ja pannakse siis andmetele see silt juurde, ma siia joonistan kohe selle kastikesele ümber, selle sildistamine. Ja siis, kui see vastavalt sildile, siis rakendatakse andmetele kaitsmispoliitika. Et näiteks, et kui on tegu on isikuandmetega, siis need isikuandmed on konfidentsiaalsed, mis on selles failis, ja see fail krüpteeritakse, mis tähendab seda, et kui ei ole meie enda infosüsteemi kasutaja, teda ei saa, ei ole autoriseeritud, siis ta ei saa isegi seda faili avada, sest see on krüpteeritud kujul ja ta ei saa sellele ligi. Nüüd
kuidas siis seda sildistamist ja markeerimist teha? Et lähme korraks seda, lähme kustutan ära need jooned, mis ma siia tõmbasin. Ja näitan teile siis teist pilti. Nüüd, kui me vaatame selle sama keskkonna alla, siis meil on siin näiteks tehtud kaks silti. Ühe sildi nimi on personaaliandmed, teise nimi on tundlikud isikuandmed. Ja seadus nõuab personaaliandmete pikka säilitamist ja ma praegu panin siia kirja, et säilita andmeid igavesti. No, tegelikult ei ole see mõistlik, eks ole andmeid igavesti säilitada, et ikkagi on mõistlik panna mingisugune muu periood. Ja siis on eraldi tundlikud isikuandmed, mida siis saab inimesed ise sildistada. Ja näiteks, kui nüüd keegi teeb nimekirja, kus ta paneb tundlikud isikuandmed, salvestab selle dokumendi OneDrive'i või SharePointi. Näiteks meil on siin üks arenguvestuse ettevalmistus, praegu see küll ei sisalda ühtegi tundliku infot, aga ma saan võtta selle dokumendi ja märkida siia juurde, et selle dokument sisaldab tundlikke isikuandmeid. Ja nüüd, kui ma igaks juhuks sellele ei märgi seda, sest et pärast selle sildi äravõtmine rakendamine on nagu keeruline, et ma pigem peab uue dokumendi tegema vahel, et see eriti kui on väga karmid nõuded sellel sildi all, aga saab nagu lisada juurde selle märke ja tundlik isikuandmete osas on siis tehtud poliitika, et juhul kui tundlik isikuandmetega dokumenti ei ole 3 kuud kasutatud, siis sellisel juhul see dokument automaatselt infosüsteemist kustutatakse ära. Ja nüüd lisaks on personaaliandmete puhul on praegu hetkel pandud säilitus, hoopis säilituspoliitika, et säilita igavesti. Ja nende säilituspoliitikatega, kui te hakkate nagu vaatama neid ükskõik mis muus süsteemis ka, et Microsofti teenused ei ole selles suhtes erand, et siin mis tahes muud teenuse pakkujatel on sama põhimõte, et kui sa paned mingile dokumendile säilituspoliitika igavesti või ka näiteks 70 aastat või 50 aastat ja hiljem muudad seda poliitikat lühema aja peale, siis sellele dokumendile olemasolevatele dokumentidele seda lühemat aega enam ei panda, jääb see pikem aeg, et sellise poliitikaid tehes tasub see põhjalikult läbi mõelda, et muidu peab lihtsalt mingi hetk hakkama päris palju maksma andmete säilitamisest, sest kõikidel dokumentidel on võibolla asjatult pikk säilitusperiood ära määratud süsteemis. Ja lisaks siis sellele on võimalik neid silte ka siis automaatselt rakendada. Ma näitasin teile seda osa, kus siis inimene seda silti rakendab, et on võimalik käivitada siis sildi poliitika, et ma siit avasin sellest vaatest, aga samasuguse protsessi on võimalik käivitada ka siit sildi poliitikat alt ja sellisel juhul võetakse siis, saab määrata siis näiteks mingisugused märksõnad või mingisuguse loogika, mille alusel süsteem ise regulaarselt otsib, et praegusel hetkel on see vaikimisi periood on üks ööpäev, et ühe kord ööpäevas käib siis kõik dokumentid indekseeritakse uuesti läbi, vaadatakse, kas need dokumentid sisaldavad sellist konfidentsiaalset infot ja kui vastab me reeglile näiteks, et sisaldab isikukoodi või sisaldab neid krediitkaardi andmeid, siis automaatselt pannakse sellele dokumendile vastav silt ja rakendatakse kas siis säilituspoliitika või kustutuspoliitika. Kui dokumendile on pandud nii, on näiteks on kaks silti, et seda võib juhtuda, et ühe sildi järgi on talle pandud säilituspoliitika ja teise sildi järgi on pandud kustutuspoliitika, siis võidab alati säilituspoliitika. Et kui on ikkagi öeldud, et peab säilitama, ühe reegli järgi on nõutud, et on säilitada 5 aastat või 7 aastat ja teise reegli järgi, et kustuta ära 3 kuu pärast, siis 7 aasta nõue
võidab. Ja põhjus, miks see niimoodi on, on sellepärast, et osa isikuandmeid ettevõtted korjavad mitte sellepärast, et nad korjavad need isikute käest nagu nõusoleku alusel, vaid näiteks sellepärast, et seadus nõuab. Ja sellisel juhul on ka seaduses kirjas nõue, et sa pead neid andmeid säilitama näiteks 7 aastat, 30 aastat, 3 aastat, mis iganes see periood on. Ja siis paned selle nagu reegli sellele dokumentile, et siin on seaduse järgi on mul nõue säilitada neid asju 7 aastat. Nüüd teise järgi on see, et otsingu käigus leitakse, et ohoho, see dokument sisaldab isikuandmeid ja pannakse silt, et see dokument sisaldab isikuandmeid. Aga kuna tal on siis seaduse nõue ja isikuandmete poliitika mõlemad korraga rakendatud, siis võidab isikuandmete poliitika. Nii. Mis selle isiku enda andmete juures veel on, on see, et me paneme siia neid markeerime, eks ole. Me otsime neid andmeid ja markeerime olemasolevad andmed ära ja inimesed, kui teevad uusi andmeid, siis saavad samamoodi neid või faile, siis saavad uuesti markeerida. Aga kuidas siis, mida siis teha sellisel juhul, kui dokumenti alles luuakse? Ja selle jaoks on eraldi osa, on andmete kaotsi mineku vältimine. Ja näiteks on hetkel siin loodud poliitika, et juhul kui keegi edastab krediitkaardi andmeid, siis sellisel juhul tuleb inimest teavitada või siis saata andmekaitse spetsialistile selle kohta teavitus, et inimene krediitkaardi andmeid edastab. Ja iseenesest poliitika tegemine on suhteliselt lihtne, siin lihtsalt klik, klik, klik. Nüüd, mis siin nagu eraldi osa on, on siis sellised nii-öelda nagu valmismallid. Et kahjuks hetkel ei ole veel valmismalle Eesti isikukoodile ja Eesti passinumbrile, aga näiteks kui me võtame siin Saksamaa, kus on nagu päris suur turg ja eks seal on andmekaitse teemaga päris palju tegeletud, siis näiteks Saksamaal on olemas isegi passinumbritele ja siis juhilubadele selle algoritm välja töötatud, et kuidas tuvastada seda, et kas siis et infosüsteemis edastatakse kas passinumbrit või juhilubade numbrit. Mis on nagu Eestis ka kehtiv selline rahvusvaheline teema, on krediitkaardi osa. Et kui ma võtan siin finantsi osa ja ütlen, et võtan Saksamaa, siis tegelikult Saksamaa krediitkaart ja Saksamaa debetkaardi nagu loogika on täpselt sama, sest see on Euroopa Liidus ühtne ja krediitkaardil isegi tegelikult globaalselt ühtne, et siis saab tegelikult see sama poliitikat rakendada. Ja nüüd ütleme, et me tahame rakendada ja tegelikult neid poliitikaid on võimalik siis ise juurde ka teha, et selle kohta on siis selline juhis olemas Microsoftil tehtud, et kui keegi tahab oma ettevõtte spetsiifilist juhi loogikat kirjutada, siis see loogika on täiesti olemas ja saab teha. Aga kui me ütleme siis, et me tahame teada, mis krediitkaardi andmeid edastatakse, kirjutan siia siis poliitikale nime. Tuli seminari mulle, seminari näidis poliitika. Ja nüüd küsimu käest, et kus kohas ta seda otsib, kas ta otsib kõikidest Office 365 keskkondadest, meilisõnumitest, OneDrive'idest ja SharePointidest. Ütleme, et näiteks, et hetkel mulle piisab sellest, kui otsitakse anti-exchange'ist, et anti-emailidest, et ma tegelikult kui hakatakse nagu töötajad omale salvestavad infosüsteemi või salvestavad oma OneDrive kontole, kus on tema siis isiklikud failid või tööalased isiklikud failid, et siis tegelikult lasta sinna salvestab, et see ei ole meie jaoks probleem, meie jaoks on probleem see, kui töötaja saadab meid välja poole. Ehk siis võtamegi ainult e-maili osa, vaatame, et kui ta jagab ettevõtte sees, siis ei ole see oluline, aga kui ta saadab välja poole, siis me võtame, et jah, et siis me tahame seda teavitust saada. Ja siis on nüüd võimalik öelda, mis siis sellisel juhul juhtub. Et
üks variant on see, et siis inimene saadetakse teavitus, et kuulge, et kuule, et sa saadad välja neid isikuandmeid, et see ei ole hea praktika, on võimalik saata siis meiliteatis ka andmekaitse spetsialistile ja on võimalik siis sellisena lisa, et siis kui autokis hakkab keegi inimene neid isiku krediitkaardi andmed või siis sellele poliitikale vastavaid andmeid sisestab, sellisel juhul siis kuvatakse talle teavitus. Ja mis paindlikkus lisab on siis ka see, et sa saad näiteks panna, et juhul kui neid kriteeriumitele vastavaid asju näiteks rohkem kui 10 või võtame siin näiteks rohkem kui 3, et kui näiteks saadetakse üks krediitkaardi number, et no siis pole hullu, et tõenäoliselt töötaja saadab oma isiklikku krediitkaardi numbrit, kellele hakkagi jagab, et kus me seda nagu näeme, et kus see krediitkaardi number avaldub, on tihti peale näiteks panga väljavõtetes, et kui seal panga väljavõttes on see krediitkaardi number, üks kord pole hullu, aga kui keegi saadab suurema hulga krediitkaardi numbreid, siis sellisel juhul alles hakatakse häirekella lööma. Ja ma ei hakka seda salvestama siin selle koha peal, et muidu tekib meil siia rämpspoliitikaid, millest pärast tekib küsimus, et miks meil need kõik siin on. Nii, ja kuidas me siis kaitseme, on see sama osa, et siin, kui me näiteks rakendame siin neid liigitusi silte, siis kui me paneme siin sildi juurde, et see sisaldab konfidentsiaalseid andmeid, siis saab määrata, et dokument krüpteeritakse. Ja siin Wordis, Excelis, PowerPointis kõikides on olemas tegelikult juba selline liides ilusti, et kui ma võtan siit võtan uue dokumendi ja hakkan kirjutama, et ma tahan kirjutada midagi konfidentsiaalset, seal näen ja siis ma valin siit, et oh, tegu on konfidentsiaalse asjaga. Nüüd variant on see, et mul on label lonely, ehk ma lihtsalt märgin selle, et tuli see üles konfidentsiaalne, et automaatselt päises lisatakse sellega, et see on konfidentsiaalne dokument, aga seda dokumenti veel ei krüpteerita. Kui on konfidentsiaalne, sisaldab isikuandmeid, siis me võime panna seadistuse, et krüpteeritakse. Ja sellisel juhul, kui see dokument mingil põhjusel, kas siis mälukaardi peal või e-mailiga, peaks sattuma kellelegi kolmanda osapoole kätte, siis tema ei saa avada seda dokumenti, tal ei ole üldse võimalik seda dokumenti sisu näha, ta näeb ainult pealkirja. Ja siit saab siis seista uutaga neid nõudeid ja ma saan siit siis nüüd kohandada ka, et ikkagi kui ma arvan, et siin võibolla mingis osas ma tahaks, et oleks rangemini kaitstud, siis ma saan seda nõuet või seda nagu luba muuta. Ja sama lugu on ka siis Outlookis, et kui ma võtan uue kirja Outlookis ja hakkan siin näiteks kirjutan, tahan endale saata Gmailile, salajane ja ne kiri, siis ma arvan, et Gmailil ma seda kirja üldse lugeda ei saa, sest et Gmail ei toeta seda võimalust, aga ma saan siit panna nüüd samamoodi rakendada neid poliitikaid ja ma saan panna do not forward, ehk siis tihti peale on see, et kui ma näiteks ettevõtte sees just saadan, et ma ütlen, ma toodan Tõnisele, et ma ei tea, klientide nimekiri ja panen siia faili juurde ja ma ei taha, et see inimene saaks seda kirja edasi saata või seda sisu, siis ma panen siit, ütlen, et do not forward ja siis, kui see kiri on Tõnise postkastis, ta avab selle kirja, siis ta seda edasi saata ei saa. Nii. Nüüd ja ülevaatest lubasin siis, et kuidas me sellest teavitust saaks näha, siis meil on siin olemas teavitust osas on samamoodi armatuurlaud. Me näeme kohe, mis siin nagu, misugused intsidente meil siin juhtunud on, et
on kohe ilusti olemas, aruandeosa osa on tegelikult siin all, ja, on tegelikult, kus on kõik erinevad aruanded koos. Me siin näeme, et meil ei ole üritanud keegi krediitkaardi andmeid saata, et siin me oleme, on kõik ilusti nullis. Ründetuvastust on olemas, et e-mailid, mis meile sisse on tulnud, on sisaldanud ründetarkvara. Siit me saame isegi vaadata, millist asja, millist ründetarkvara meile tõenäoliselt kõige rohkem on saadetud. On siin mingit Java asja ja mingit Trojat saadetud meile, mille on siis süsteem kinni püüdnud. Ja tegelikult me näeme ka need, seda, et kes on siis nagu need inimesed, kes kellele kõige rohkem saadetakse kirju. Näeme, et Aleksei Räim on meil siin kaugelt kõige suurem kirjasaatja. Ja alati selle teavituse osas siis, siin see teavitus saab teha ka siis meili teavitus, et juhul kui mingi intsident või mingi asja on juhtunud, et siis tuleb sellele andmekaitse spetsialistile teavitus selle kohta. Ja ma rääkisin alguses ka sellest ühisest vastutusest ja solidaarsest vastutusest, siis Microsoft on selles osas ka tööd teinud ja on toimunud kõik need erinevad auditid välja, mis Microsoft ise on oma süsteemid osas teinud, et kui näiteks tahate teada, milliseid ISO standardite kohta, milliste ISO standardite vastavaid auditid Microsoft on teinud, siis saab siis sellest turvalisuse ja nõuete vastavuse keskuses seda ilusti vaadata. Samamoodi saab vaadata ka siis seda, mida kontrolliti ja millised kontrollmeetmeid kasutati. Ja teavitusi saab ise siis teha, et näiteks meil on siin praegu üks teavitus, et 23. novembril oli üks väline kasutaja, päris palju dokumente meil vaatas siin, et me seda juba käsitlesime selgus, et see ei täitsa normaalne kasutus, et meil jagasime ühe välise kasutajaga terve kataloogi välja, ühiseid projekti dokumente, siis ta käis neid vaatamas, aga kuna ta ei olnud enne seda käinud, siis selle kohta tuli teavitus. Ja neid teavituspoliitikaid on võimalik näiteks panna ka selliseid, et juhul kui keegi liiga palju faile korraga ära kustutab, näiteks unusual volume of deletion või kui on ebatavaliselt suur mingi e-maili sissetulek, mis sisaldab ründevara, et selle kohta kõige kohta võibolik teavitusi teha ja neid teavituspoliitikaid saab siis ise juurde teha ja need parameetrid, mida saab seadistada, on päris palju, ütleme, et näiteks kui me tahame siin keskmise raskusastmega on näiteks see, et kui failis tuvastati ründevara või kui keegi muutis faili või kausta ja saab siis öelda konkreetselt, et millist faili ja millist kausta ja kasuta muutis. Näiteks, et kui me tahame teada, et meil on mingisugune hästi tähtis fail, mis on siis isiku andmetega seotud, siis me tahame, et kõik need korrad, kui keegi inimene käib seda faili vaatamas, muutmas, need oleksid registreeritud, teavitus selle kohta, siis sellise teavituse saab süsteemi sisse ehitada. Nii, aga hakkabki meil siin see tund aega täis saama, et ma tahtsin teile rääkida veel sellisest nagu protsessist, mis siia juurde käib, et kuidas siis isikuandmeid tuvastada ja otsustada, millised isikuandmeid ja millistel alustel säilitada. Et seda osa ma soovitan teil arutada juristiga, et kuna see, millised andmete, millistel alustel kogute, kas ta on siis seaduse alusel, õigustatud huvi alusel või on inimese nõusoleku alusel, et see kõik on tegelikult nüüd hästi palju juriidiline küsimus ja siin osas tasuks teil oma ihuadvokaatide või ihujuristidega nõu pidada, et millised need andmed võiksid olla ja kuidas siis neid andmed menetleda. Enne kui lõpetame, küsiks teie käest veel ühe küsimuse, et mis puudutab teie enda organisatsiooni tehnilist võimekust, et kas teile endale tundub, et olete võimelised täna tehniliselt oma
ettevõttes rakendama ja kas selle kohta tahate ka rohkem infot saada veel täiendavalt, nii. Ma tegin siia lõppu veel ühe loetelu protsessidest, mis minu arvates võiks nagu üle vaadata just nagu tehnilise poole pealt, et kohe kui selle pollile ära vastan, siis ma jätaks seda slaidi ka teile. Ja praegusel hetkel tundub, et selline 50-50-50, ütleks siis 30%, 33-33-33 jaguneb ilusti erinevate vastuste vahel ära, et siin oli selline ilus sketch kunagi 50-60, et praegu on enam vähem sarnane see olukord siin meil vastustega ka. Nii, ja vaatame siis, mis meil need tulemused on, et jagame teiega korraks selle ekraani välja. Ja selgus, et jah, kindlasti peavad oma süsteemi uuendama umbes 30% vastanutest ja tõenäoliselt süsteem uuendama peab 38% ja 32% siis ei tea, kas nad peavad uuendama. Et selles osas, kas te peate uuendama, ma soovitan ikkagi alustada just juriidilise poole pealt seda projekti, et küsida advokaatide käest nõu, et me ise teeme siin päris palju head koostööd Terlinguga, kus on selline infoturbele ja intellektuaalsele omandile ja andmekaitsele keskendunud advokaat Ave Pikk, tema on päris hea selles valdkonnas, et julgen täitsa soovitada. Ja enne kui me lõpetame, siis näiteks teile veel korraks siis neid protsesse, mis minu arvates peaks nagu siis üle vaatama, teeks siis kokkuvõtte, et mõelge läbi, kuidas te isikuandmeid avastate, et enne kui te võib-olla suudategi öelda, et millised isikuandmeid ja kuidas te kogute, peate kõigepealt tegema ka auditi, et kus teil need isikuandmed on. Et esmapilt saab tegelikult päris kiire pildi, saab sellisel juhul, et te vaatate lihtsalt, missugused on teie töötajate tegevusprotsessid, kuhu nad andmeid salvestavad, kuhu nad andmeid sisse tippivad. Et sellega saab tegelikult päris kiire pildi, kui teil tundub, et te salvestate ja hoiate delikaatsed isikuandmeid, siis võib-olla tasuks teha ka selline pilveteenuste uuring, et millistesse pilveteenustesse teie ettevõtte töötajad andmeid salvestada, et olla kindlad, et kõik need kohad, mis ikkagi, kuhu andmeid salvestatakse, oleks ilusti teie kontrolli all. Ja mõelge siis läbi dokumentide markeerimine ja kuidas vältida andmeleke tekkimist, et sageli töötajad ei tee ju, või ütleme, et üldjuhul nad ei teegi seda ei põhjust andmeleket mitte nagu tahtlikult, vaid pigem ettevaatamatusest ja teadmatusest, et hea on, kui on süsteemi juba sisse ehitatud talle kohe töötajale nõu anda. Ja mõelge kindlasti läbi ka andmekaitseinspektsiooni teavitamise kava, sest et sel hetkel, kui te avastate, et teil mingi probleem on, siis te peate teavitama kohe ja see on üks selline teema, mille osas on väga selgelt võimalik hinnata, kas te teavitasite või teavitanud, et kui muudus osates võib tihti palju öelda, et teil on siin riski hindamine ja te otsustasite, et see ei ole suur oht ja noh, on võimalik siis veel laveerida, siis kui intsident toimus, siis peab teavitama ja selleks on mõistlik ette juba kava omada, sest kui te teavitamata jätate, siis seda saab selgelt mõõta. Nii, minu soovitus tehniliselt sentraliseeri andmete haldamine, et nagu ma seal näitsin, et kui te ilusti nagu oma andmet teete ühe sellise koha, kuhu sellised logisid ja isikuandmed nagu selline logi ilusti kokku korjata, siis on seda otsingu palju lihtsam teostada. Omaga oma arvutites viirusetõrjet, paigaldage viirusetõrja, ajakohastage oma arvuteid, et ei oleks siin veel, ma ei tea, Windows XP kasutuses ja muid ülivanu tarkvarasid.
Kui võimalik, siis krüpteerige dokumente, krüpteerige andmeid, sest et seadmeid on üha raskem ja keerulisem kaitsta, sest need seadmed liiguvad teiega taskus kaasa, jäävad lennujaama ja nii edasi, et peate vaatama just nagu sellist andmete kaitsmise poolt. Ja kasutage teenuseid, mis on siis sertifitseeritud ja teenusepakkujaid, kes teavad, millest jutt on, et väike reklaam iseendale ka siia lõppu siis. Ja aitäh teile ja nagu ütlesin, et see veebiseminari salvestame ja paneme ka üles, nii et kui teil on siin mingeid küsimusi veel tekkinud, siis saate pärast meiliga küsida ja aitäh teile ja peatse ja nägemise ja kuulmiseni.